mestre Daria e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bei ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs! Bentornâts tal gno canâl Mestre Daria. Vêso tacât a mangjâ a scuele? Jo sì. O vês di savê che timp indaûr cualchi mestre e cualchi coleghe mi veve domandât se par câs tra lis tantis cjançons che o ai scrit o vevi pensât a une dedicade al bon apetit. No, no i vevi mai pensât. Ma cumò, cul jutori dal professôr Giuseppe Tantaro, o ai scrite une cjançon dedicade propite al moment di mangjâ. Mi senti ordenât e je ore di mangjâ. Pistacis e possadis no son par zuiâ. O cjacari a basse vôs e cuant che o ai finît, o judi o dîs parecje: bon apetit. Bon apetit a ducj, mi senti ordenât e je ore di mangjâ. Pistacis e possadis no son par zuiâ. O cjacari a basse vôs e cuant che o ai finît, o judi o dîs parecje: bon apetit, bon apetit a ducj. O vevi la cjançon par talian, o cjantavi une cjançon par inglês, une par francês par augurâ il bon apetit, ma mi mancjave par furlan. E cussì, cul professôr Giuseppe Tantaro, o vin pensât a cheste cjançon. O speri che us plasedi. Mi racomandi, lait tal link in descrizion, li che o cjatarês il test de cjançon, di podê discjamâ, l'MP3, par podê scoltâ la cjançon e cjantâle cui vuestris arlêfs, e o ai pensât ancje a un decalic, duncje a 10 regulutis di podê ripeti, di tornâ a dî prime di scomençâ a mangjâ. O podês discjamâlis e fâlis colorâ ai vuestris fruts. Fasêtmi savê se o sês contents e iscrivêtsi al gno canâl, Mestre Daria. Ogni setemane us saludarai cuntun sproc diferent. A stomi vueit no si resone. Duncje, bon apetit a ducj! A la prossime!